KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna nangipparput. Unammineq malinnaaffigisarput tassaavoq arnat inersimasut assammik arsarnermi nuna tamakkerlugu pissartanngorniunneranni semifinale siulleq. Tassani unammisuupput GSS Nuumminngaanneersoq, uani unamminermi qorsorpaluttunik kiateqartut. Unammivaat SAK Sisimiuninngaanneersoq, uani unamminermi qaqortunik kiatillit. Ukulu tungujortunik kiatillit nuisut tassaapput arneriusut Erni Johansen aamma Albert Lyberth. Uataatungaani nakkutilliisuuvoq Oluf Josefsen. Uminnermi ukunani kisitsisit takusinnaasatsitut GSS 21-aaqqavoq, SAK-kormiut qulingiluaraartut. Unamminerup aallarteqqaarnerani minutsini arlalissuarni SAK isertitsinngimmersuleraluarpoq. Uminnissalli qanilliartornerani isertitseriarnissamut periarfissarsiorniarnerat iluatsikulaarnerulerpoq. GSS-ip isertitai uminnissaq sioqqullugu amerlanerujussuusimasinnaagaluarput. SAK-kormiut målimiittuat Maja Motzfeldt Skovgaard GSS-ip isertitseriarnissaanut annertuunik arlalissuarnik assiilluaqattaarmat. Kisianni soorlu dommeri allanngorsimasoq. Ja, dommeri nikissimapput. Qanorpiaq pisoqarsimanerpoq. Atii allanngornerannik ilisimatinneqannginnatta, kikkorpiaasimassanerput ukua. Dommeriusut. Umereernermi SAK siulliulluni arsamik aallartitsivoq. Eqqumiilaarpoq unamminerup ingerlanerani aamma ukua dommeriusut siulii imatut ajoquserneranni imaluunniit unikkallartariaqarnerani pissutaasinnaasumik takusaqaraat. Muminnermi dommerit allanngornerat. Tassa GSS-ikkut sassaqqangaatsiarput uani SAK saassussinerani. Ulla Kleist. Isertitsivoq. Ulla uani unamminermi isertitaa siulleq isertillugu GSS 22-aartippaa. Una femmitimik taasagaanni sassasilluni assersuineq SAK-p tunioraanniarnerani akornusersuilereersoq malunnarpoq. SAK-p assartui maani tamarmiuleqqipput. Takussavarput tamarmiulerneranni GSS-ip assersuinera allannguallatsinneqassanersoq. Ja, Heilmannip iserteriagaq akorpaa, Anja Heilmannip tunillualaarullugu aamma illuatungaani SAK-p målimiittua. Dommerip makkukkuneratut taasinnaavarput, målmandimut annaakkaa. Ja, tassa. Målip napasuanut attuugani, taamaattumik GSS arsamik aallartissimasuussaagaluarpoq. Tassa aamma takuneqarsinnaavoq iluarivallaanngikkaa dommeri aalajangiinera. Aammalu arriillisinnerani takuarput målimiittuusup tallinik kivippaa periarfissarujussuarmik assiinini naammagisimaarpasillugu. Aamma spikkeruppat taanna målmandi. Tassa Nivi Silasenip tunniuteriaraluakkani iluatsinngitsoorpaa. GSS-ikkullu arsaq tigullugu. Tassa eqqaasinneqarpoq SAK-p arsartuini sisamaannaat inersimasuni unammisartutut ukioqarput sinneri inuusuttuni U18-ini unammisartuusinnaasutut ukioqarlutik. Taamaattumik immaqa ukiut marluk pingasut tulliuttut iligiittut inerikkiartornerat taanna ingerlaannassappat ukiut tulliuttut killiffiisa takunissaa pissanganarumaarpoq SAK-rmiut uku inuusuttut. Tassa neriunaateqartorujussuupput aamma ukiut siuliini inuusuttut unammineranni pissartaasaqattaartarnikuupput. Suu, ukioqatiminni sanilliullutik. Killiffiat ajunngitsorujussuugamik ukua. Anja Heilmann. Anja Heilmann. Uani unamminermi isarnermisut arsarluarpoq. Anja Heilmann. Nunatsinni assammik arsartarnermi arnat unammisarneranni aammami angutinik taamaappoq. Saamiit amerlannginnamik. Isertillualaarpaa. Margit Zeeb isertitsivaa siulleq. Margit Zeeb. Natermut målmandip inissisimaffia sioqqullugu. Natermut tutsillualaavikkamiuk taamaasilluni målmand akunnattoortillualaavippaa. Josefine Kaakerup uani unamminermi isertitaasa sisamaat. Unammissuseq tulliani aamma pissanganarsinnaalluarput Nagdlunguaq aamma timersoqatigiiffik Nuuk semifinalip aappaani unammissammata. Ja. GSS-ip sukkasuupilussuullutik. Suu. Pingasuullutik saassussileraluarput. Ajunngivissumik Ajaaju Silasenip paarsisorisani toqqaannartumik unammillernissaqattaarpaa. Frikastini taanna kinguneqallattaarpoq kisianni appakaatingajareerluni asserneqassagaluaruni. Tamanna straffemik kinguneqarsinnaammat taanna aallutiinnarsinnaavaa Ulla Kleist. Arsaq inortungajaavikkamiuk taamaattumik inissilluarpallaanngilaa. Kisianni SAK-minngaanneersoq Ajaaju Silasen anigallarpoq soorlu immaqa silleqattaariarnermini seeqquni nikisiallassimallugu attullattaallugu pivoq. Ajaaju Heilmannip arsaq aneeqqarluinnarpaa. Ja. Minutsit arfineq-aappassaat maanna ingerlavoq. Ilimagisinnaavarput unamminermi tulliuttumi Ilulissat timersortarfiat nippasimaarfiunerujumaartoq. Tassani unammissammat Nagdlunguaq. Ukioq manna arnat inersimasut unammersuarneranni aaqqissuisuusut. Corona akornisiisimanngitsuuppat angutit arnallu inersimasut pissartanngorniunnerat siorna maani Ilulissani pisussaanikuugaluarpoq. Suu. Nivi Silasenip iluatsinngitsoorpaa iserteriikkami. Aja Bech Jørgensenip uani GSS-ip periarfissarsileraluarnera akornuserluarpaa. Kisianni ukua tassa GSS siuaqqalluagaluartut ukua arsartut pingaaruteqarnerit Najaja Lyberth Panu P. Grønvoldip Kiisalu aamma Anja Heilmann. Isersimaannangajaavipput. Ja, tassa. Tassani takusinnaavarput. Iligiinni pingaarutilerujussuartut taakku inissisimagamik. Takussavarput unammineq naammassitinnagu GSS-ip målimiittuisa pingajuat. Isertinneqarumaarnersoq Josefine Kajgaard. Panu P. Grønvold. Josefine isertitseriarlugu isertillugulu. GSS 25-isersuaq nummer 13, Josefine Kjærgaard. Anja Heilmannip arsaq attoqqillugu tassaramiuk. Anja Heilmann isertitami arfineq-pingajussaa. Suu. GSS 26-isersuaq nummer 4, Anja Heilmann. Unammineq tulleq nalunaaqutaq sisamanut aallartittussaavoq, uku unammisut naammasseriarpata aallakaatitsinerput unikaallatsittussaavarput, taavalu uku unammisut semifinalip aappaa sioqqutilaarlugu sisamanut tanna aqqarngup missaani Ilulissat Timersortarfianinngaanniit aallakaatitsinerput nangittussaavarput. Aamma ullup taamaasinerani aqagu bronzennanniunneq finalilu pisussaapput. Tassa bronzennanniunneq nalunaaqutaq marlunut, finale nalunaaqutaq sisamanut. Sivitsiusoqarsimassanngippat bronzennanniunnermi. GSS-ikkut iluatsinngitsoorpaat. Assut ilimi tunioraallaqqittarpoq nummer 13-imik kiatilik. Ja. Josefine Gadegaard. Nammineq isaatitserujussuanngikkaluarpoq kisianni pingaartumik Anja Heilmannip isertitseriarnissaani ikiorluaqattaartorujussuuaa. Anja Bech Jørgensen. Alloqarpallaarluni. Alloqarpallaarluni. Aamma arajutsisuungajaavillugu tuniniarnera kingusinaarutilaaramiuk aajuna. Ja. Alloqarpallaarpoq. Kisianni ukiut 37 angoreerlugit suli oqilassuseq pigivaa Ajaja Bech Jørgensen. Suli sukkavaa. Uani SAK-kkut nummer 7, Tanja assorujussuaq maluginiagassaavoq timikkut. Ukiut kittunnguugaluarluni aamma forsvarermi timikkut nukittuneroq. Saamma ukiut ingerlaneranni GSS SAK-lu unamminermi nuannersorpassuarnik imminut unammisarnikuupput, pingaartumik SAK 2005-imiunnguatsiarput tungaanut ukiut tulleriit. Pissartaasaqattaarnerani fjerdemiunngikkuni tungaanut. Ja. Ukiut tallimaannguatsiartut tulleriisillugit SAK arnartaa pissartaapput, taamani GSS-ip ukua arsartui arlallit inuusuttuaraasinnarlutik inersimasunut appakaatilersut. GSS SAK-lu pissanganartunik isiginnaarlugillu aamma nuannersunik unammisarnikuupput. Ja. Uani assorsuaq tunillualaavissorneqaraluarpoq. Ja. Margit Zeeb. Aamma una illorsuaq isersimaffigisarpoq. Unamminermi nuannersorpassuarnik pissanganartumik pisoqarfiusarnikuuvoq. Ja. Ajaja Bech Jørgensen minutsini marlunni anisinneqarpoq. GSS-ilu strafferluni isertitseriartussanngorluni. Ivana Holm. Qaangertereeraluarluni. Tunuata tungaaninngaanniit tigumminiinnaramiuk. Panu Bech Grønvold isertitsivoq. Uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsilluni. Eqqaamanngilaq ukioq sorlerpiaanerpoq 2010 qaangilaarnerani. Inersimasut pissartanngorniunnerat maani Ilulissat timersortarfiani pimmut. Taamanikkut ukiut arlallit maani Ilulissani pissartanngorniuttoqarnikuunngitsoq. Iligiit Nuumminngaanneersut. Unammiffiup sungiunniarnerani sukkasuumik saassussinermik pilissapput silarni qaangerneqaqqusaanngitsoq ilumut qaangerujussuareerlugu. Illarnalingaatsialaaginnartarlugu. Tassa. Taanna una unammiffik sungiunniartarnikuuvoq tassami ukiorpaalukasiit Ilulissat imaluunniit Nuuk Sisimiullu taakkuunerugamik inersimasunik pissartanngorniuffiusarput ukiorpaalussuit Ilulissani. Nuna tamakkerlugu pissartanngorniuttoqartanngereersoq. Akulikilliimilaarnikuupput. Ja. Inersimasut Ilulissani pissartanngorniuttarnerat. Aamma qujanartumik aamma sinerissami taamatut unammiuaarnerit pitsaaquteqartarput taamaalilluni aamma timersorneq meeqqanik inuusuttunullu aamma takutitsiffiusarmat. Suu TV-kkut isiginnaaginnarnagit kisianni nammineq isigalugit inuusuttuaqqat meeqqallumi. Pikkorissut isiginnaarsimariarlugit timersuutinut pissartanngorniuffiusunut soqutiginninnera ila alleriasaarsinnaasara. Ja, taannartaa. Aa, målmandi annaalluaraavippaa. Maja. Maja Assorsuaq. Siunissaqarpoq. Alluarpallaarpoq. Tanja Christiansen. Tassa aamma SAK-p sungiusaasuata ikiortaa Aqqalu Silassen SAK-p angutitaasa massakkut arsarnermi nunatsinni sunniuteqarluartutut inissisimasinnerisa nalaanni arlaleriarlunilu aamma pissartaaqataalluni Aqqalu Silassen. SAK-mi arsaqataasarnikuuvoq. Aamma takuneqarsinnaavoq uani massakkut SAK-mi arsartut panii marluk peqataasut. Panu P. Grønvold isertitseqqippoq. GSS 29-aartillu SAK quleraartoq. Tassa SAK-kkut sivitsorpoq isertitsinatik. Aamma GSS-ip assersuinerminni ukua isersimaqatigiittut imminnut sungiusimalluaramik. Pingaaruteqartarami kiap sorleq paarineraa asseqqissumik nalunaarutigisarnissaa. Taanna assersuineq suleqatigiinnermiingaatsiarami. Suu. Ai. Ai, ai, Silassen isertitsivoq SAK. Aajuna. Timini atorlugu qallunaatut kropsfeintimik taasagaat assersuisoq toqqaannarlugu qaangerniagassanik qaangerlualaavippaa. Arnannguaq Steenholdt isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Assorujuk iserfigineq tunioraalluartarpoq. Suu, assut uani unamminermi tunniussinerit isertitsissutaasut qassersuit tunniutilernerpai. Tassa aamma isiginnaartunik eqqaalaarsinnaavoq. Maani Ilulissaninngaanniit toqqaannartumik aallakaatitseqattaarnigut ippassaq aallartittussaanikuugaluarput kisianni nunatsinni sila apeqqutaangaatsiarsinnaasarami angallanneq eqqarsaatigalugu. GSS-imi Ivana Holm isertitsivoq. Ivana isertitaa siulleq. GSS 31, nummer 17, Ivana Holm. Tassa eqqaaleruttorlugu ippassaq aallakaatitaqattaarnigut aallartittussaanikuugaluarput kisianni sila pissutigalugu timmisartuussinissaa tamarmi ippassaq Nuumminngaanniit unitsiinnarneqarnera pissutigalugu Ilulissani puutinngitsoorput kisianni tassa qujanartumik ullumikkut puutereersimaleriaratta semifinale uiminanniunnerillu aqagu pisussaq aallakaatikkumaarpagut. Tassa målimiittuusup sunneqattaarpai. Ja. Maja Motzfeldt Skovgaard. Ja. 100 procentimik periarfissat. Ja. Asseqattaarnikuugamigit takutippaa arsaq inissilluangaatsianngikkaanni isertinnissaa ajornakusoorsinnaasoq. Ja, aamma SAK målmandia angivoq. Taamaammat nalunartorujussuusassaaq. Aamma nammineq misilittaarnikuussuat angisuumik isertitseriarmat qanoq issinnaanersoq. Aja Silassen, uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Minutsit 11 sinnilaannguarlugit amigaataapput semifinalip naammassinissaanut. Suatungerpiaaninngaanniit Ivalu Funk, GSS-ermiunut karlersaa. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. GSS 32-qaartillugu, SAK 12-qaartoq. Aamma GSS-ermiut soorluuna målimiittuminni paarlaaniassamaalersoq taaka målimiittuusup pingajuat. Simone Morsing. Simone. SAK isertitseqqippoq. Aja Silassen. Ukiut immaqa 10 matuma siorna tikillugu Sisimiormiuni assammik arsarnermut sunniutillit Silassennikkormiut inissisimaareersut. Ja. Soorluuna aamma Silassennikkormiunik sunniutilittut inissittoqarnialersoq. Tassa malunnarpassorujussuaq. Ivana Holm uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. GSS 33-qaartillugu SAK 13-eraartoq. Tassa oqaatigisinnaalereerparput aqagu finalimut GSS annguttussanngorpoq. Kikkut finalimi unammiumaarneraat. Semifinalip tullia nalunaaqutaq sisamanut aallartittussaq naammassippat paasinarsiumaarpoq. Josephine Kjærgaard. Josephine. Isertitsivoq uani unamminermi arfinilissaa isertitsilluni. Kisianni aamma tassa nuannertarpoq SAK-kormiut kinguariit taamatut kinguliat ilaqutariillu aalajangersimasut sunniuteqartarnerat eqqarsaatigalugu tassa sineriammi timersoqatigiiffinni ataasiaraat takusarparput. Ilaqutariit timersoqatigiiffiit ilaanni nikittaallutik, kinguariit nikittaallutik. Ja. Sunniutilissuartut inissisimasarput. Tassa. Ippassaq takusinnaavarput ajoraluartumik aallakaatissallunga angumerinngisatsinni. Aqissiap arnartaani. Ja. Ai. Assorujussuaq uani. Ai, ai, Silassenip. Torrallappaa. Aajuna. Pikkoriffigivaa timi illuatungaanut uertilaannguariarlugu illuatungaanut saallaata qaangeriartarneq qallunaatut kropsfeltimik taasagaat. Assorujussuaq nukittuuvoq. Taamaasilluni SAK 14-eraarpoq. GSS 34-raartoq. Tassa GSS-ikkut ukioqqortunersaat isersimavoq. Nivi Berthelsen. Berthelsen. Nivi fooqqiisussaavoq. Aila Kuulaajaap iserteriakkani iluatsinngikkaa aamma GSS målimi maannakkut Simone Morsing isersimalerpoq nummer 12 kiatilik. Tassa Nivi aamma ukiorpassuit GSS-imiittartut nunanut allanut unammisartunut aamma peqataasarnikuulluni. Nivi Berthelsen. Ai. Aja Lyberth uani unammisarmi isertitaasa tallimaat. Naja imatut unamminerup ingerlanerani saatitserujussuanngikkaluarluni soorunami isertitat tallimat ikigisassaanngillat. Kisianni taamaattoq saatitserujussuanngikkaluarluni kisianni iligiinni pingaarutilerujussuartut inissisimavoq. Isertitseriarnissamut periarfissiuissutaasunik. Ja. Pioraannermi aqutsisuusaarami. Målini isertinneqartoq Simone Morsing assiilluarpoq. Tassa paasisakka malillugit Simone aatsaat Kalaallit Nunaanni GM-imi pissartanngorniunnermi peqataarpaluppoq. Kampi siulleq unammeqataagami assut nuannarineqarpoq. Holdeqatimininngaanniit. Tassa GSS-ermiut arsartuit pingaarutillit. Taakkuugaanni Kakkaak tunniullualaarpaa kisianni aamma målimiittuusoq. Unammineq aallartimmallu iliminut ikiuilluarpoq. SAK-p målimiittuuvoq Marius Motzfeldt Skovgaard. Arsarluarnerpaaq uani unamminermi GSS-imeersuussanngippat SAK-p målimiittuuvoq periarfissaalluarpoq. Ja, tassa SAK målmandia taanna assut takutitsilluarpoq. Angrebet pressiu ajunngillat, pulaniartarniu ajunngillat. Måleriarniu allanngulaaginnassaaq målmandi tioqqarpaa taakkua tassungaannaq måleriartaratta. Anersaartilaaginnarpassi timeout. Taava forsvarimi. Streg, streg, streg. Ilaatigut piareersimassapput timaa sanguanga sangoqataasaratta arsaq isiginagu. Arsaq qiviarlugu. Timaa sanguniarlugu arsaq uagut pissavarput. Stregimut tunitsilarti. Sinnaajunngilaq. Tassun. Suu aamma unamminerup tamaat killinnerani anersaartulaarnissaq pisariaqalersimassagami Aputsiaq Jonathansenip eqqaasaatut. Kisianni ukua tassa iligiit tamaanga killikkiartorneranni Aqqalu Silasenikkut Aputsiakkut ukua inuusuttuaraaneranninngaanniit iligiit sungiusarlugit isumagilluarlugit maanga killinneranni aamma sunniutilerujussuartut inissisimaqataapput. Suu. Ui. Pissarsiorneq ajunngilluaraluarpoq kisianni allornini aatsaat marlunnilluunniit amerlanaalaarami. Suu. Minutsit tallimaajunnaarput semifinalip siulliup naammassinissaanut, tulliullutik unammissapput. Nagdlunguaq aamma timersoqatigiiffik Nuuk. Tassa ilaqutariinni ukua timersoqatigiiffinni pingaaruteqartartut eqqartuleruttorlugit eqqaaniarlugit ippassaq. Iliussinut apuutinngitsoornitsinni unammineq takutinngisarput uggornaraluartumik tassaagami Aqissiap unamminera. Aqissiaq normu femmitut inissippoq. Kisianni Aqissiarmiut ningiuat. Ja. Margrethe Kreutzmann aamma timersullaqqissorsuarnik qatanngutigiinni pingasunut anaanaasoq. 60-inik ukioqarluni. Ja. Ippassaq GM-imi naggataarneqarpoq. Tassa. Kisianni taamaattoq utoqqaanersatut unammeqataanera isiginnaartunit unammeqataasunillu assut nuannaarneqarpaluppoq. Assorujussuaq. Ja. Tassa unamminerni aamma siuliini målermat assorujussuaq tassami nuannattoqarpoq isiginnaartut akornanninngaanniit. Tassa aamma tassami ukiuni 60-inik ukioqalerluni GM-eqataat immaqa nunatsinni aatsaat taama pisoqarpoq. Suu. Kisianni aamma. Ivana Holm GSS-imi pingajussaa isertitsivoq. Tassa Maniitsormiut timersornikkut assammik arsarnermut taakku aallartisaqqikkiartulerput. Immaqa inuusuttut aallartisarniarneranni ukiutaanerulluni Margrethe Kreutzmann unammiartoqataavoq. Aila Kuulager. Maniitsormiuninngaanniit kingoqqisut ilaat. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq målimiittuusoq pakasarlualaavillugu. Minutsit pingasut sinnilaaginnarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. GSS finalimut anguteqqilerpoq. Pissartaasaqattaarnissani sioqqullugu aamma ukiut arlallit tulleriit finalimut anguteqattaartarpoq, taamaattumik ukiut qassissaaleraluarnerpaat. Ja. Tulleriiginnarnik finalimut anguttarlutik. SAK ukiut tallimat tulleriiaannarlugit pissartaasaqattaarmat ataasiaratik aamma finalimi unammisaqattaarpaat. Suu. Ai, aamma målimiittumaasiit. Aamma eqqissisimallaqqikkamik målimiittuut imatut. Suu. Aalarujussuanngilaq. Suu. Sumut arsap aallarumaarnissaa utaqqilluaannarsinnarlugu assertarami. Pilluarpallaartoqarsimasoq. Dommeri naliliivoq. Minutsit marluk sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminerup naammassineqarnissaanut. GSS-ermiuni Anja Heilmann isertitsinersaalluni. Ai. Arsarluarnerit ilaattut inissisimavoq, kisianni aamma arsamik tunioraasuat Josefine Gadegaard. Ja. GSS-ip isertitaanut ikinngitsunut isertitsissutaasunik tunniussaqattaarpoq. Kisianni GSS-ermiunit immikkuullarissunik taasaqarnissaq ajornakusoortarami iligiittut ikioqatigiinneq. Ja. Taanna una ilisarnaatigigamikku iligiittut arsaqatigiinneq. Ja. Sakkugisaramikku SAK-minngaanneersoq Tanja Christensen. Naja Lyberth appakaateriarnialersoq kingusinaarfigiallakkamiuk, taamaattumik minutsini marlunni anisinneqarpoq. Minutsi ataaseq sinnilaannguarlugu amigaataasoq. SAK unamminerup sinnera arsartumik ataatsimik ikinnerusussaalluni maannakkut arsamik ingerlassivoq. Tassa una oqaatigisoq GSS-ikkut tamarmik iligiittut ingerlaaqatigiissinnaanerat aamma taanna ukiorpaalunni malunnarpoq. Uani sinerissani håndboldernermi inuk ataaseq imaluunniit inuit marluk taakkua ingerlatsisinnaasarami arlaatigullu suppata taava holditut nukilaaffeqarsinnaasarlutik. Simone Morsing assiillualaavippoq aatsaaginnaq SAK-p isertitsereernissaminut periarfissarsillualaavikkaluarnerani. Aasiit periarfissarujussuaq. Tassa. SAK målimiittuuvoq, ajornaqaaq, pisassaanngilaq. Una unammineq målerpassuarnik nikiaffiugaluartoq taamaattoq. Immaqa GSS-ip måli 40 sinningaatsiarlugit amerlassuseqarsimasinnaagaluarpoq. Målimiittuusut arsarluarneratigut Naja Lyberth aamma. Tassa GSS finalimut anngorpoq. Aajuna. Arsap sumut aallarumaarnissaa aasiit utaqqillualaariarlugu asserpaa. Aajukualu GSS-ip arsartui. Finalimut angunnermik nuannaarutiginnipput taavalu arsarluarnerpaamik toqqaanissaq tusalaariarlugu. Pissanganarpoq. Malittarisassat qungujunnartoqalaartarput. Unammineq naallugu imminnut tigummisaqattaallutik assaqattaakkaanni pinga pingami imminnut attoratik qujaffigeqatigiipput. Suu. Spiller, arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq GSS-iminngaanniit nummer 9, Panu P. Grønvold. Panu P. Grønvold. GSS-iminngaanniit uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Taamatullu toqqagaanermini tammaviuttussaa una tamakkerlugu sungiusaasoq Johannes Kreutzip tunniuppaa aammalu assammik arsartartut mersoqatigiit assammik arsartartut kattuffiata siunnersortaa Akutaani Kreutzmann assiliisoralugu tammaviuttussaa tunniunneqareermat GSS pilluaqquarput aqagu finalimut angunnerani taavalu SAK Sisimiuninngaanneersoq bronzemimmiuttussaassalluni. Semifinalip aappaa nalunaaqutaq sisamanut aallartittussaq pileriarpat taanna aaqqarnissaani Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malunnaanerput nangissavarput. KNI, Ittunet aamma Tele-Post aningaasaliisoraluit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.